aku bakal buat konten squishy collection part 1. Ditunggu part 2 nya karena aku masih punya squishy. Dan ini part 1 dulu karena takut durasinya kelamaan. So daripada kalian penasaran, let's get started. Ini squishy aku tuh udah lama tapi baru buat kontennya sekarang. Dan aku juga jarang main squishy. Ini ada kucing. Next aku ada ini bebek. Terus aku punya ini burger. Ada AAL surprise. Aku ngambil squishy-nya tuh segini aja karena yang lain ada masih di box dan boxnya tuh di atas. Tuh aku nggak bisa sampai dulu sih. Next ini ada jamur. Ada ini tuh squishy baru aku, tapi aku mau bikin haul karena itu guys, karena kan squishy-nya cuma satu paket haul. Sebenarnya ada barang-barang lain yang mau aku haul squishy, tapi karena aku nggak sempat pulang dan untung aku tahu kata sandinya dan aku baru bikin untuk sekarang. Maaf banget sih aku nggak bikin haul. Ini nggak tahu ini namanya apa, yang tahu bisa komen aja di bawah. Next ini ada coffee latte, ini apa nggak tahu. Udah lama aku nggak main squishy, ya sekarang nggak. Karena pernah viral pada masanya, sekarang udah jarang aku main. Terus ini ada mini squishy, itu yang nampak itu nih wajahnya tuh kayak lucu gitu. Ini masih lengket karena ini baru 1 minggu yang lalu atau 2 minggu yang lalu aku beli sama temen. Next ada rainbow unicorn. Kalau backgroundnya jelek atau aneh gitu. Dan yang terakhir ini aku nggak tahu apa Caprica 5 atau apa gitu. So yeah, thank you for watching the video. Jangan lupa buat like, comment, share, subscribe. Nanti part 2 atau mungkin nanti malam. Tapi yang nggak tahu sih, kalau aku udah bikin part 2 nya aku bakal upload videonya. Oke? Dan jangan lupa follow akun like aku nih ya. Di sini atau nanti di sini. Dan jangan lupa subscribe channelnya video aku. Dan kalau udah follow like aku, nanti aku bakal follow back. So thank you for watching. Wassalamualaikum.